Alors aujourd'hui on est à Paris dans un restaurant qu'on va équiper des solutions acoustiques, les panneaux absorbants, les fameux absorbants. Donc là, comme vous pouvez le constater, ils sont là, ils sont bien arrivés. Donc on va les installer dans le restaurant. Alors c'est un restaurant qui est bruyant parce que les murs, le plafond, le sol, tout est réfléchissant quand les gens discutent. Et du coup pour traiter ça, on va mettre des panneaux absorbés. Venez. Bienvenue dans le restaurant privé de dessert. Alors un restaurant gastronomique où on mange super bien et où on va traiter l'acoustique des salles. Bienvenue. Et nous voilà, donc nous sommes ici, comme vous pouvez le constater, ma voix résonne. En fait, nous sommes dans un environnement qui est résonnant. Donc le bruit, en fait, il va être réfléchi par ce qu'on voit ici, c'est-à-dire le plafond qui est réfléchissant, les murs sont réfléchissants et aussi le sol. Et pour ça, en fait, il faut qu'on arrive à réduire cette réflexion des ondes acoustiques. Et pour ça, eh ben, on va utiliser les panneaux. Ici, donc, les panneaux absorbés. En fait, ces panneaux-là, on va venir les coller au plafond et de manière à ce que lorsque le bruit va se propager sur les panneaux, il sera absorbé, tout simplement. Et c'est parti pour l'installation. Voilà le matériel dont on a besoin pour installer le panneau, les panneaux. Donc ici, la colle, le cutter si besoin, et notre pistolet à colle, le mètre pour faire les mesures, et notre crayon. Sans oublier en fait le niveau, tout simplement. Et voilà, donc là on va installer le premier panneau, c'est le plus important, pour la simple raison, c'est celui qui va nous donner la première ligne. Vous voyez, donc il est chanfreiné, donc ça c'est pour le côté esthétique. Donc on va mettre la colle sur l'autre face, donc avec notre pistolet à colle, et c'est parti. Et c'est parti pour le premier panneau. C'est parti pour le premier panneau. Et voilà, c'est assez facile. Il faut de la précision cependant. Il faut bien appuyer avec cette partie pour ne pas percer le panneau. Allez, on fait ça de cette façon et le panneau il tient.